Ку вӗренӳ ҫулӗнче ҫӗршыври шкулсенче «Экозабота» проект ӗҫлеме пуҫланӑ. Хальлӗхе вӑл Раҫҫейри 20 яхӑн тӑрӑхра сӑнав мелӗпе иртет. Халӗ унта Чӑваш Ен те хутшӑнать. Мы природу защищаем и от грязи бережем. За всю землю мы в ответе. Наша Родина – наш дом. Ҫут ҫанталӑк пурлӑхӗпе эпир куллен усӑ куратпӑр. Апла пулсан ӑна упрасси кашни ҫыннӑн тивӗҫӗ. Ҫакна Шупашкарти 12-мӗш шкулта вӗренекенсем мала кӑлараҫҫӗ. «Экозабота» проектпа килӗшӳллӗн кунта ӗҫлемелли вӑхӑчӗ тухнӑ батарейкӑсене пухмалли контейнерсем вырнаҫтарчӗҫ. Эпир хамӑр 10-мӗш А класпа усӑ курнӑ батарейкӑсене пуҫтарас енӗпе акцие кашни ҫул хастар хутшӑнатпӑр. Пире ҫак ӗҫ питӗ килӗшет. Ку вӑл ҫутҫанталӑка сиен кӳрекен хутӑшсенчен сыхлама пулӑшать. Эпир ҫакна лайӑх ӑнланатпӑр, хамӑр туссене те хутшӑнма чӗнетпӗр. Шкул ачисене пӗрремӗш класранах ку ӗҫе хӑнӑхтарса пыратпӑр. Ҫутҫанталӑка сыхлас енӗпе хатӗрленӗ проектсем хальхи вӑхӑтра ҫав тери кирлӗ. Эпир тӗрӗс ҫулпа ҫул суйласа илтӗмӗр тесе шутлатпӑр. Ачасем пуҫаруллӑ, ҫавӑнпа та контейнерсем часах сиенлӗ хатӗрсемпе туласси пирки иккӗленӳ ҫук. Проектпа килӗшӳллӗн контейнерсем тулсан вӗсене лицензи пур ятарлӑ пӗрлешӳ хӑех илсе тухса ӗҫе тирпейлет. Хальлӗхе ку контейнерсене Шупашкарти 11 шкула парнелерӗҫ. Ҫывӑх вӑхӑтра тата Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкарти 29 шкулта вырнаҫтармалла вӗсене.